Naikabit na sa atop Canaga City People's Hall ang solar panels na sarong paagi. Tangani mautob ang kamauotang maitulod ang renewable energy sa mga edifisyong pagsadirikan gobyerno lokal. Isusunod na bubugtakan kan solar panels ang Raul S. Rocco Library. May report si Joel Sulina. So itong mas makamenos sa konsumo sa kuryente maging sa krudo ka mga generators. Saro sa mga pinagkikilingan ngunyan kang city government ang paggamit na ning solar panels. Urog na ngunyan na panagos pa ang pagulanto sa presyo kang petroleum products. Sa naging entrevista kay Alcalde Leni Robredo, haloy nang pinagmamaot kang city government maging kang sangguniang panglungsod ang pagkakaigwa o paggamit na ning solar powered panel. Asin may mga naipasar ng mga resolusyon, asin mga ordinansa para digdi nga rin makatabang sa pagmenos sa konsumo sa kuryente o enerhiya kan lambang opisina kan lokal na gobyerno. Sinabi kang alkalde na dakol ng mga grupo asin mga kumpanya ang nagrepresentar kan sa indang proposals nga rin magtabang asin magtaon ni nga i-install na mga modernong solar panels. Kabali na di ang saro na nag-install ng libre nga ring mapakinabangan sa City Hall main building nga nagpuo naman ng installation sa People's Hall roof kan sa indang mga solar panels. Asin nakatalaang isunod na ang Raul Rocco Library building. Ang kaaming semana nagpuo na mag-install ni mga solar panels. Hindi po sa taas na iguana. Nagpunyan pong semana na ma-install man sa taas ng Raul S. Rocco Library. Mention ko na po ini dati na sayang dahil isa na si available na space dito sa City Hall na i-install lang. Hindi po atop ang lumang building na inakaya sa mga solar panels. Dahil lumao na mga yan, test na po, nag-decide po sa Sinda na hindi na lang sa kasataas ng Raul S. Rocco Library. Pag natapos na po yan, makalamig pa po kaya kasi mga electrical wirings. Pero pag natapos na yan, nakulaon naman rin na savings ang sa tuyang makakamtan. Sinabi kang alkalde na mauot niya man na maging ang iba pang mga city-owned buildings and facilities makaagan man kang solar panels para man mas dakula ang matipid sa konsumo sa enerhiya o elektrisidad. Siring man ang gabos ng mga infra project ng gobyerno sa Naga City bago ipatugdok o kung ipinapatugdok na, dapat igwanan ng component o space para man sa pagkaag ng mga solar panels para man magamit ang solar energy bilang supply ng kuryente sa mga edipisyo asin mas makatipid. Iyo po yan sa general direction na ang syudad na mag-shift na kita to renewable energy. In fact, sa mga pigigiribo po niya ng projects ng DPWH na may mga buildings, ang request na po, component na ng construction sa pag-install ng solar panels. Ang example po dyan, in Cesar, in yung dormitory, pati po si Metro Naga Sports Coliseum, pati po si Jessie Robredo Coliseum, saka naman ining aayuso na Naga City Civic Center. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Naga Ngunyan. Ika, ako, kita, Naga. Ang tabayan ng iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.